Lakhain ko ratrok Duarbakari MSC constituency ke parlo Dolomarang Kang Malasi Sarbura Intia Romikar social worker Mongal Singh Tia Hinpen Karbing Long Thomas Council along education ni Richard Toby alang niphan Intia Sangho pen kachuro Lason si Mongal Singh Inti Asangho ahin pen pirang kielong nang kachithando na tengke alang niphan Jasimet Karbing Long Thomas Council along education Richard Toby kachinghon kithipar pikpen ajok alang ni kiklem kidam along kaiki karjab dun thipen ajok Intia Sangho sitame Dolamara ang kangalong kiduk hektik atum ahem atum akijoy pen hem kimpilong do Lapen rap dam long lo Lakin niliphan Karbiang Long Thomas Council along education Richard Toby nang kang hong lapen nang kang jinso ajok lupusi nang chithandun kasi ang ton pen Inti Sangho kaning jenam thlele aju itlona Nili kisani alang kenalo Nili dak malasi ria long aprangsi la sar BDC ate tumi nang Richard Toby alang li BDC chairman long tami niliphan BDC member nang pila asupan sini sapen kedua kebe kam jam tami London lo lapen rong la saikul tami tomon tipu ang tami lapan asu tami nili la hem tami kimpilo lapen stang din tani pun dini rabdun lo lapen afisi aku non tami sar long lopen aku nili isi ni kam London lo long pen pothot aku la kedua la mentai bumi rabdun lo Lapen sini kalau beli hem kita cikim dulu, lapen gari motor cina dulu, kasi nili alang ipan seluruh unde, lapen alang koan ini ipan kamu dan kami alang ipan sini kan tuh kobe nili bang pandai kamu lapen pandai nili kemang dulu. Contoh nili, ujung mana nili minat kali si bang ke mana sar long lapen nili kam long dulu, kam long pen aku nim thang hem cikim dulu, masih dah aku itu pantame Celang nodak sih, apa aku ketum naik pan aku ni pas ke lah kurang yang kiam ni. Karena aku api betul ingkan mang aku bilong tu lo, karena aku api pulang Bernard ketum naik hem kisung ipu hem, karena ni aku ikut kiam. Aku pining dah aku sarapan bil isi long tu lo, karena aku dari temarong pakai ketum naik hem langam si dah kiam pakai ni binong putarilo sar kanan si kam bipi kote ni tak prab tidak nasi sar pangsia apa coba News report Karbing Long Life